Bang·a toromo janggi tanggipa chadamberang da·ororo mikcha ka·sagrikaniko daktokenga. Uandake saoba saobarang ka·sagrikanio ma·sichakgrikjae ka·saaniko gimatna nangaona ba bon·atna nangaona sokenga, jekon aganode break up. Watgrika, jen somoio watgrikaha unode duk ong·toka. Beben ka·satanghajokoana wate re·angode pilakan duk man·a. Maina ka·saaniara kal·e roani ong·ja. Ka·tongni saaniko darangba ramram namatna man·ja. Duk ong·a pilakan. Indiba bang·a chadamberangkon anga nikronga. Jen somoio dukko ong·a ba ka·saaniko gimata unode Isolko gualtoka. Isolni kattarang baksa ka·dimeani kattarangko agane on·oba Isol namja inerang inaia, ba Isol angni namnikako on·ja inerangsa matnangtoka. Iandake agananirangara, chanchianirangara ma·sisitanisan ong·a ine anga an·tangde nika. Bang·a manderangan ia ka·saanio an·tangni janggiko gimatenga aro indake chanchigiparangba dongkuenga ine anga an·tangde nika. Uni gimin ka·sara Kristo ka·rimskarang chadamberang mikcha ka·sagrikanio ma·sichakgipa ong·bo aro pangnan Isolko skanggipao donbo. Ka·sagrikanio maiba kae chu·sokja ong·ode na·a Isolo ka·dongbo. Isol nang·na nambatako donsoenga. Isol sakpraknan jorako dike tarisomanaha. Na·a saksa Isolo bebe ra·gipa ong·eba dukni somoio iandakgipa kattarangko aganode baosa nang·ni bebe ra·aniara. Beben mandeona bilgria chanchiani sokbaa, indiba dakgrike Isolni bimungchi chegipa ong·bo aro duk ong·mitingo Isolni kattachi ka·dimebo, an·tangko mangrake rakkibo. Ia kattarangko angaba saksa chadambe ong·e na·simangna aganatna gita sika. Da·ororo ka·sagrikani gimin bang·a manderangan dukko man·ronga. Indiba duk ong·ode na·a ka·dimebo, Isol jora donsoja ong·ode jegitaba ro·ote ka·sagrikbo ekriktelaigen. Indiba na·a saksa bebe ra·gipa ong·e ka·dongbo, nang·na iana bate nambatakon donsoenga.